Karon tamo? Tetoga ha utop tongthakmani karon tamo? Buphang waphang kwrwini bagwi. Omo hai. Age chwng itihas o kisa masa ma porio. Jokhon prithibi srishti phuru, pura prithibi kutung tongmani phu, utop tongmani phu, bo aste dire kwchang te kwchang te kwchangwi chi buphang waphang srishti wngwi, posu pakhi srishti wngwi, borok munuiso srishti wngwi, hai chwng mani. Thik todrup, age jokhon srishti wngphuru prithibi kutung wng phaitwi, tabuk paya phuru prithibi kutung khe chwng hai ses wngphi nai ba ekdom. Thik thik tabuk bujok bujok jak tong, tabuk jeba phunuk tong bono. Hani bagwi wngmani to wngnai, prithibi tungphinai, bo sababik wngnai, jebabe jormo wngphaimani twi twi. Jemon udahoron swarup chini borok munuiso, chwrai phuru bua kwrwi, himaya, kok samaya, kichu kwrwi. Boyos wngkha hwnkhe bo hai chwrai rok hai wngthang phiywi, himaya wngo, bua kwrwi kha, bukhuk maya, kok maya khai pai phiywi. Thik, prithibi jokhon puila srishti phuru utopto kutung tongo, paya phuru bo chwng dongso wngthangnai, aphuru prithibi hai teisa tungphinai. Hai phano chwng bono dol tungya jaga rwngwi narwkni bagwi tabuk sorkar chesta khai tongo, jonosadharon chesta khai tongo, buphang waphang kaini bagwi. Buphang waphang kaithai. Kaini nangnai chini abhawa theke suru khaiye tini watwi patwi thik moto phosol khaini, nini thik moto twimani thangna khe, poribesh swnamani thangna khe, buphang waphang no oboisoi chwng kaiya nangnai. Nwng uansuk nai di, buphang kaiya hinba ta onek borok onek proshno khaimani, buphang ma kainai, nwng sadharanto satung twi hin thang di. Bwswk bo nwng dora wng. Je jaga buphang phangsa sakolong tongnai, aro nwng thagwi ma bathago, oro le kwchang jojo wngkha bwle. O kwchang jojo wngmani ortho tamo? Hani bagwi chwng chini Tripura rajyano kwchang jojo ma khai phinai. Kwchang jojo khaini khe buphang ma kainai, bo se kok. Kintu chwng buphang kainai onek bar salio, bisi burum burum salio. Chwng bukhuk bai sao karjokori khaijakya. Chwng aiba salaio, buphang phangnwi ta phai khe phangthang kai di. Kintu tabuk chwng buphang phangnwi ta phaio, buphang phangsa ba kaiya. Sudu bukhuk bai sai tongo, karjokori khaiya, samung khaiya. Jesphano no bukhuk bai kaha kaha khai di, sa di, samung tangjakya khe bo kichu saphullo wngya. Chwng saphullo tubo nangnai. Chini Tripura rajyano kwthang khaina nangnai, kwchang khaina nangnai. Tabuk chwng jotono jara twibo ekto hachal kuk, mane Gomti ba Sorak bo kisu hachal kuk hwnkhe chini bisingo chwng tabuk kok pai tongo twma. Twi rukung nok ma tangsinai, omo hai kok pai tong. Tani twi kwrwi kha, twi ma thokliya. Hani bangsi sora ba twisa kotor kotor agano nok khaini bangwi tabuk cholaima tongo. Karon age chini pahari rok, bishes khe chini Jamatia song twisa rukungo nok tango. Karon twi bai chola chola khaio. Jekunu business hwndi, jekunu berai yani, jekunu thangni bo twi bai chwng jatayat khaio. Lama wngmani loge loge chwng tabuk twino yakaui lama rwphai nok tangphila. Up down khaini bai subida the, gari gora kauni bang subida the. Kintu ha hai ditiyo bar chwng tabuk twi rukungo nok tangmani bangwi kok salaima tongphikha. Keno? Twi kwrwi kha, twi ma thokliya haini bangwi. Kintu o twino ma thorwi kwdwr khe jodi kwchai tongsinai khe chwng buphang ma kaisinai ba ekdom poriskar. Nwng buphang kaham khe kai di, nwng result kaham manai. Chwng susto sori khe tongmani bangwi, chwng jephru phano tongmani theke chwng rokha manmani bangwi, chwng ekmatro buphang kaya sara tei kunu omo kwrwi. Buphang kaimani loge loge chini bwsao onek biyara tabuk phai tongkha. Buphang ma oma kainai. Ar buphang waphang tongmani loge loge chini tok rokbo buphang loge no tongo. Buphang kwrwi kha, tok dong songpai. Tok dong songpaimani loge loge tang kha chini kheto phosol tosol rok puka makor chakha, yong chakha, karon o yong no chanai tok kwrwi kha. Tani kwrwi, buphang kwrwi ni tok kwrwi kha. Ek kotha, buphang tongkhe o tok phaiphinai, sikhe chini yong sok chaoni teisa obo wngphinai. Tabuk chwng bithi rwya sara mai ma chaliya, bithi rwya sara jekunu ekta phosol no ma chaliya. Boni karon no buphang kwrwi kha, o buphang jera tok tongnai, o tok kwrwi kha. Omo hai sani bang, chwng buphang no ma kainai, kaithai kwlaiwi, sudu bukhuk bai ya, buphang kaiya nangnai, bukhuk bai sai thamani wngya. Oro jotono tini ni salo swbai tang thang di, chwng jekhebo buphang kaiyani nangnai, phangsa kai khe phangnwi kai, phangnwi ta khe phangtha chwng kaiyani nangnai. Omai kai di, oboisoi chini Tripura hano age hai khe, watwi patwi thike chwng haino subida ma phai. Asa khaio, jotono chwng bukhuk bai salai khe samung khailai bujanai.